Sirimang-rimangion di Minggu Pasca napaupaton tahun B. Pajahaw parjolo sian ulaunya ka apostel bidu opat ayat 8 sahatu 12. Pajahaw paduahon surat parjolo apostel Yohanes bidu tolu ayat 1 sahatu 2. Barita nauli sian Yohanes bidu 10 ayat 10 sada sahatu 10. Ahado ipolana pajahaw parjolo sian ulaunik aka apostel patol hason songon tiado apostel Petrus do Yohanes pada dahon Kristus naung hei tuwaka na porsea tu Kristus sendiri. Di patol khas apostel Petrus do marhite hamamate doho haheheon ni Kristus saluhut akan persea tu Yesus dapotan hagugon doho huaso. Ay margogo do aka apostel mengajari jala pamalupon akan marsahit marhite guarni Kristus naung hehei. Aka apostel gabe parmahan na dengan tu aka namang huto Yesus. Gabe ulaw ni sahala parmahado ulaw ni aka aposteli. Gabe margogo aka aposteli pamalupon aka namarsahit mangalehon hagugon jala ma paneyakon aka naborat nguluna. Pajahaw paduahon sia surat ni apostel Yohanes mangodoson parhudul ni aka na persea tu Yesus ima nagabe panean anak ni debata. Kita jolma gabe panean anak ni debata ala ni holongna. Ai debata sadiri do nama ngain kita gabe anakna. Ala ni i dihirim debata do asa ganut panean anak ni debata gabe sitidangi lahoma mereng Yesus nasa sitongna. Anak ni debata iko gabe biru-biru nasa yuduk tu parmahanna. Barita nauli di Minggu Pasca napaupatonon patuluhon holong ni debata maradupon aka anakna. Dipatulus do anak ni debatai songon anak ni biru-biru. Yesus nagabe suruan ni debata gabe parmahan tu sude jolma. Yesus do parmahan na dengar roha. Dipatuduho Yesus do dirina songo parmahan na dengar roha marhite aka ulauna ima tarlumobi na mangalehon nguluna humokop haluaon ni aka biru-biruna. Songon sahala parmahan totong do say dio dingi Yesus aka biru-biruna ditanda do aka biru-biruna jala aka dorbiana pe manada ibana totong do di parmudu-mudu Yesus aka biru-birunai. Sude jolma iko manguduti ulaun ni Kristus alani i ganu jolma namangi huto Yesus iko gabe parmahan maradopon aka donganna. Saluhu jolma iko marsya holongan sude namangi huto Yesus ikon marsitadan nama kaholongi Kristus iko totong makarikoton hasadaun. Sada ipola nabui si pahusor-husoron ima gabe parmahama kita tu sude akadongan. Karena apostel Petrus do Yohanes marhite-hite hagugun pasca tung masai dipatuduh do nagabe parmahan nasida tuwaka nama kaporsiai Yesus. Apostel Yohanes di bagasa pajahaw paduaho madok gabe dos do hita songo Kristus nanay mamereng hadirion di bagasan hasitongan ay parmahad do Kristusi jala hita pe gabe parmahan maradopon akadongata parmahan na bolo do Kristus na pasahaton ulauni tuwaka na manghuton ibana alani saluhut akan na porseato Kristus ikon gabe parmahan umokop akadonganda.
barita nauli di bagasa mingguon nang mangodoson songo dia persauran na denggan jala najonok permahan dohok biru-biru tarida doi marhite-hite persauran di bagasa tudi marsiat tusan marsia holongan jala tubuh sihol siap permahan nang siap biru-biru. Yesus ima sahala permahan na denggar roha na manadda saluhut aka biru-biruna suang songoni manian saluhut aka ruas ni Tuhane naing masaluhut na marsitadaan ikoradedo hita marsitaonon humokop akadongan ima ulau ni sahala permahan kita na mangihuton Kristus iko marsiajar manuhu silang humokok dongan mangaleho diri tuah kadongan marhite tiki parulaon pamikirion nang sileho-leho nota rade mabege turi-turian ya kadongan mabege akahamaolon jala makilalahon hasusan jala rap madiori dalan naboi sidalanon ngolu nasai mangalului parutungan tu diri sadiri patuduhon hadirion patujolo hari koton ni diri jalan nasai panakokon parngolua sadiri patutoru ngolunya kadongan bakko nasai paturuhon diri niya kadongan na omma nasai maralo tu ngolu ni sahala parmahan dang olo mangatoi parngoluan niya kadongan dang mangalehon partikiat tudongan tertutup tua kadongan tung masai maralo do tu ulaun ni sahala parmahan iko marsilehona roha do hita di parnguluanon sude do hita parmahan jala sude do hita napi nermahan marhite basa-basa ni Tuhan pasti margogo hita maparmahani akadongan saguru tu ulauta nah kita pe ikoradedo di parmahani akadongata sudedo hita na porsea tu Kristus ikon marsiurupan iko jaga tu dongata iko marsipalianan hangoluan iko marsipalianan aik nana palabok pusu-pusu marhite hagugon haheheon ni Kristus Tuhan ma nama masu-masu amin.